Se 'oa 'barzh ur vro, ur vro vras deus en tu all da Menezioù met ur vro trist, trist 'oa ar vro. 'Barzh al lec'h-se 'oa ijil an oabl, mouk, goloet. A-barzh al lec'h-se e oa ivez gwiñs kornet ha rev war ar parkeier. An dud n'aent ket maez o zi. Chom a raent 'ba yer gant o bugale, ur chas, ur yer, hag all hag all. Ha setu un devezh, un nozvezh. A glev familh skeiñ war an nor. Hag an daou vugel, Fañch ha Yuna, da zigeriñ nor. Ha pa da digor an nor a welen un den kozh, un den kozh gant ur barv gwenn, ur gapenn du, n'eo ket un tok 'oa met ur gapenn du hag un neuzoù melen. Ha war e gein ur pezh sac'h rous. Hag e vugale c'houl digantañ, met tad-kozh, c'hwi zo klask un dra bennaket. Kollet 'm eus ma hent, a lâr an hini kozh. Hag skuizh-marv on hag e garfen ober un tamm kousk pas plouz tomm o grignal. Ha deut deut 'ba 'n ti, lâr e vugale, deut e-barzh. Kontant gwellañ bennak, 'benn fin. A-greiz setu Yuna lâret. Bon, Yuna lâr met penaos e ri dont da grignal? Lakaomp em eus skeul 'barzh an oaled d'ober tan d'an omp-dommañ. An hini kozh a oa chifet memes tra gant se, met a lâr n'eus ket moaien dec'h dont da di an amezeg da glask ho skeul. Ha Fañch ha Yuna mont da di an amezeg. Tok tok, digor dimp, digor din, digor din mar plij, a lâr an daou yaouank. Me'm zo klask ur skeul evit un den kozh hag a zo skuizh-marv ha neuze em dont da ziskuizh war plouz tomm ar grignol. Hag un amezeg a lâr ur skeul, me zo c'hoant da reiñ dezhañ ur skeul ha neuze Ur skeul zo 'barzh ar c'hraou hag ar c'hraou zo alc'hwezet ha kollet 'm eus an alc'hwez. Ha setu an daou yaouank a-hont da di an amezeg tal-kichen, tok-tok, ha digoret din mar plij digoret dimp, emañ sikour digoret dimp evit evit kaout un alc'hwez. Evit digeriñ dor ar c'hraou da dapout ur skeul ha neuze emañ den kozh a zo skuizh-marv dont da ziskuizhañ war plouz-tomm ar grignol. Me zo c'hoant reiñ dezho un alc'hwez, fiout un alc'hwez 'barzh bugale, oh un alc'hwez, ha neuze kollet eo an alc'hwez, ne ouian ket pelec'h 'm eus lakaet an alc'hwez, ar re deñval eo 'ba 'n ti n'on ket kap da glask anezhañ. Hag un daou yaouank a c'hoant di un amezeg tal-kichen, un amezegez tal-kichen. Tok-tok, digoret din mar plij, digoret din, emañ sikour, emañ sikour evit kaout sklêrijenn da glask un alc'hwez evit digeriñ an nor, dor ar c'hraou, lenn lakaat e skeul evit an hini kozh mont da ziskuizhañ war plouz ur grignol. Hag un amezeg a lâr Emañ o golo, lâr mat ya. O goulaouenn koar, o goulaouenn koar. O goulaouenn koar met met bugale me m'emañ ganeoc'h. Petra evit petra 'rofen deoc'h o goulaouenn koar? Oh mar plij itron, ni ho ped, emañ sikour. Oh, ken mignon oc'h ha ken ken brav c'houlet se diganin. Sell. Met n'on ket c'hoant reiñ deoc'h goulaouenn koar. Reiñ tan d'ar vugale, met se zo dañjerus. Me a dont ganec'h. Hag an amezegez a tap ur gouloù koar. Hag e tont gant Fañch ha Yuna da di an amezeg all. Da glask un alc'hwez ha gant he gouloù-koar da gad un alc'hwez. Hag an amezeg a lâr me n'on ket reiñ an alc'hwez da vugale. Ha neuze n'eus ket nemeton hag a oar diontañ. Me zo 'vont ganec'h. Ha Fañch ha Yuna hag an amezegez gant he gouloù-koar hag an amezeg gant he alc'hwez. Ar c'hont a di an hini kentañ gant an alc'hwez. Ha na digor dont ar c'hav, kad a skeul. Hag an amezegel a met bugale n'on ket kat reiñ dezhañ ur skeul, ho zo re bounner diwec'h. Me a dont ganec'h. Ha setu Fañch, Yuna, un amezegez gant he gouloù-koar, un amezeg gant he alc'hwez, un amezegez gant he skeul, un emgav tout ensemble e basti ar vugale. Ha un agalet d'an hini kozh skuizh-marv mont d'an tamm kozh war plouz tomm ar grignol. Hag tout an amezeien-se n'omp anezhe ket. Met ar re zo oa evrus oc'h ober konesañs an eil gant egile. Ha ha chomet gontañ, chomet jolori e-kichen an tan 'pad an noz da beket ur beure. Ha d'ur beure pa oa diskennet hini kozh deus ar grignol. Ha trugarez lâr hini kozh, trugarez dec'h. Trugarez bras. Ha eñ a lâre sell evit trugarekaat ac'hanoc'h, evit remercier ac'hanoc'h. Me a da leuskel da zigeriñ ma sac'h ha da leuskel un tamm avel kreisteiz, un tamm avel tomm. Ha leusket ur c'hwezhadenn avel tomm hag an avel tomm-se oa aet 'maez an ti, aet 'barzh ur vro. Diskornet an traoù. Krog er yeot da glasaat, an deilioù da voutañ. Ha setu a c'halle Fañch ha Yuna Gant an amzer vrav mont da c'hoari gant o amezeien, gant o gendirvi, mont e-maez kaout plijadur. A-benn tri miz goude, an hini kozh o tapet e sac'h war e chouk. Hag lâret bon, kenavo. Me zo c'hoant bremañ da gas o boc'h avel kreisteiz. Da dommañ ur vro all ba zo bet. Hag un daou yaouank, Fañch ha Yuna, oa trist, oh là là, n'omp ket ket hag o zud en alerte. Met bremañ, bremañ ne vo ket ken an traoù evel e oant a-raok. Bremañ ac'haneet an amezeien hag a c'hallfed mont d'o zi, mont da c'hoari gante ha pediñ anezhe da zont da welc'hoc'h hag e-mod-se. Un anv tout an dud, an darempred tout an dud 'barzh ar vro. Ha setu penaos e vez graet gant an amezeien tal-kichen. Mont da glask o skeul, mont da glask o mont da glask ur vugel.